Kana rajulun minas salihin. Ada cerita orang daripada orang saleh Fi sahra. di padang pasir. Hana waqt as-salah. Tatkala datang waktunya salat, Arada an yusalli walakin ma indahu wudu. tatkala itu ingin melaksanakan salat tapi tidak punya wudu. Fara'a bi'ran fiha ma. Maka kemudian melihat ada sumur, di situ ada air. Qaraba ila al-bi'r. Maka tatkala itu dia mendekat ke sumur. Al-ma ba'id. Tatkala itu airnya sangat jauh sekali. La yujad indahu dalu yaghrif al-ma. Tidak mempunyai daripada ember untuk bisa mengambil daripada air tersebut. برعية ترعى الأغنام. Maka kemudian melihat daripada pengembala kambing. قال يا هذه هل عندك دلو نأخذ ماء للصلاة؟ Maka dikatakan, apakah engkau mempunyai ember atau wadah untuk aku bisa mengambil air daripada sumur ini untuk aku bisa melaksanakan salat? قالت سبحان الله. Maka kemudian mengatakan subhanallah, dijawabnya. أنت تحتاج إلى دلو؟ Kamu butuh ke ember atau wadah? قال نعم. Maka dijawab, tentu saja iya. قالت عجيب. Maka dikatakan ajib. فقربت إلى البئر Maka kemudian didekati itu daripada sumur ونظرت إلى الماء dan kemudian dilihat itu air. وأشارت بيدها للماء أن يطلع. Maka kemudian pengembala kambing ini mengisyaratkan kepada air untuk naik. فطلع الماء حتى سفح من البئر. Maka kemudian air itu naik sampai kemudian meluber daripada sumur tersebut. قال توضأ الآن. Maka kemudian menyatakan kepada yang tadi minta ember, sekarang engkau wudu. قال بالله عليك بماذا نلت هذه الخصوصية؟ Padahal ini pengembala kambing perempuan. Maka ditanya, apa yang engkau mendapatkan keistimewaan seperti ini sehingga engkau bisa menaikkan air dengan hanya isyarat tersebut? قالت بكثرة الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. Maka dijawab dengan jelas, yaitu dengan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فهي لذة. Maka ketahuilah itu kenikmatan dan kelezatan. وهي رحمة. Itu merupakan rahmat وهي بركة. dan itu merupakan keberkahan وهي حصن من العين. dan itu merupakan penjagaan daripada segala keburukan وحصن من السحر. dan dijaga daripada hal yang ain ataupun hal yang sihir. وتتأقلم مع ما الكون مشغول به. Dan semuanya apa yang ada di alam semesta semuanya sibuk dengan hal tersebut. فالله يصلي على محمد. Kenapa? Karena Allah saja salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. ولم يخبرنا الله أنه يأتي بأي عبادة إلا الصلاة على محمد. Dan tidak pernah Allah Subhanahu wa taala mengabarkan kepada kita melainkan Allah selalu sibuk, selalu salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. والملائكة Begitupun juga para malaikatnya في السماوات di dalam langit-langit, وهم أضعاف البشر مليارات المليارات. dan jumlah daripada para malaikat itu berlipat-lipat ganda, bermiliar-miliar, tidak ada yang tahu jumlahnya kecuali hanya Allah. في عالم الملك والملكوت Di alam muluk atau di alam malakut. كلهم يصلون على محمد صلى الله عليه وسلم. Semuanya selalu sibuk, selalu salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi فمن wasallam. أراد أن يستجيب الله دعوته Maka siapa saja yang pengen diijabah oleh Allah doanya, فليبدأ بالصلاة على النبي إذا دعاه. maka wajib baginya untuk memulai doanya dengan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. وليختم بالصلاة على النبي إذا ختم الدعاء. Dan juga harus dia menutup daripada doanya tersebut dengan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, لكي يستجيب الله الدعاء. supaya doanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. فالله يستجيب الدعاء إذا بدأته بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Karena janjinya Allah akan mengijabah doa yang dimulai atau diantara daripada salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. أدم الصلاة على الحبيب. Maka selalulah salawat kepada kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. فصلاته مسك وطيب. Karena salawat merupakan harum wewangian yang sangat indah seperti hanya minyak misik. حاشا يضام من استجار بها وحاشا أن يخيب. Sangat-sangat enggak mungkin orang yang memperbanyak atau orang yang bersalawat kepada Nabi akan mendapatkan daripada hal yang tidak dia dapatkan daripada keinginannya. فإذا دعوت الله في أمر عظيم أو عصيب. Maka tatkala engkau berdoa meminta kepada Allah dari perkara yang susah, yang sukar atau yang ingin engkau dapatkan, فابدأ دعاءك واختتمه بالصلاة على الحبيب. maka mulailah dan tutuplah doamu dengan salawat kepada kekasihnya Allah, yaitu Nabi Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. ومن أهم ما تحتاج في الدنيا Termasuk hal yang paling utama di dalam kehidupan dunia ini, أن يبارك الله في أوقاتك. yaitu
Allah memberikan keberkahan-keberkahannya di dalam waktu-waktu kita, وأن يحفظ عليك النعم yaitu juga menjaga daripada nikmat-nikmat tersebut, وأن يكفر سيئاتك yaitu juga menghilangkan daripada segala keburukan kita, وأن تكثر خيراتك yang juga daripada memperbanyak kebaikan-kebaikan kita, وأن تقيل عثراتك dan mengurangi daripada dosa-dosa kita, وأن يدفع عنك المصائب dan menjauhkan kita daripada segala macam musibah, وأن يؤدي عنك الحقوق dan juga tatkala kita mampu untuk melaksanakan daripada kewajiban-kewajiban kita, وأن يصلح بها مستقبلك dan memperbaiki masa depan kita, وأن يحسن بها خاتمتك. dan juga memperindah, mempercantik, menyempurnakan daripada matinya kita nanti. فسل من ربك هذه الأمور Maka mintalah segala urusan tersebut daripada Allah Subhanahu wa taala, وتوسل بالصلاة على النبي صلى الله عليه dan وسلم. bertawassullah dengan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذه 10 حاجات Ini merupakan 10 hajat مطالب مهمات dan hal-hal yang paling penting untuk kita minta selalu, ضروريات yang sangat utama untuk kita minta selalu. سأقرأ عليكم الصيغة هذه. Beliau akan membacakan sighah daripada kalimat tersebut, فتح الله على قائلها في المسجد النبوي. yang mana Allah Subhanahu wa taala memudahkannya daripada yang mengucapkannya di Masjidin Nabawi. فقال اللهم صل على محمد على سيدنا محمد صلاة تبارك بها الأوقات. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبارك بها الأوقات. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tubaraku bihal awqat. يعني يكون الساعة عندك أحسن من سنوات عند غيرك. Maka tatkala kita baca salawat ini, sesaat dari waktu kita itu lebih baik daripada waktu-waktu yang lama yang kita lalui, bahkan bertahun-tahun. وتحفظ بها الهبات. Wa tuhfadzu bihal hibat, yang menjaga daripada segala anugerah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, يحفظ الله عليك النعم الحسية والمعنوية. yang nantinya akan menjaga segala pemberian anugerah nikmat, baik itu yang zahir ataupun yang batin, لا يسلبك ولا ينكر بك. dan insyaallah tidak akan diambil nikmat tersebut oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak akan menjerumuskan nikmat itu kepada hal yang dimurka oleh Allah. وتكفر بها السيئات. Wa tukaffar bihas sayyiat, lanjutan salawatnya yaitu menghancurkan dan meleburkan daripada segala keburukan, يبدل الله بها سيئاتك حسنات. yang nantinya akan menggantikan daripada keburukan kita menjadi semuanya kebaikan daripada Allah. وتكثر بها الخيرات. Wa taktsur bihal khairat, memperbanyak daripada kebaikan-kebaikan kita, تكون الخيرات لك آثار كثيرة. yang mana nanti kebaikan-kebaikan itu akan membekas dan akan menjadi banyak, وتقال بها العثرات. dan akan meringankan wa tuqalu bihal atharat, daripada kesalahan-kesalahan atau dosa-dosa kita. كل واحد تأثر في الماضي Maka setiap manusia biasanya mempunyai penyesalan daripada masa lalunya, في ظاهره وباطنه. baik itu dalam zahirnya ataupun batinnya. كم عصينا. Berapa banyak kita bermaksiat kepada Allah, كم أسأنا. berapa banyak kita melakukan keburukan, كم خالفنا. berapa banyak kita menyimpang. هذه كلها عثرات مكتوبة. Ini semuanya merupakan keburukan-keburukan yang tercatat. فأقل عثرنا يا مقيل Maka العثار. kita minta selalu kepada Allah untuk menghapuskan, mengurangi, menghilangkan daripada keburukan-keburukan di masa lalu, وتصرف بها الآفات. dan menjauhkan wa tusraf bil afat, menjauhkan daripada segala malapetaka, الشرك والهم والغم والنفاق. yaitu merupakan kesyirikan dan kesusahan, kegalauan, dan daripada kemunafikan. والمرض والبرص والجذام. Begitupun juga penyakit ataupun belang ataupun lepra dan yang lain sebagainya, وكل مرض روحي أو جسدي. baik itu penyakit yang sifatnya ruhi ataupun sifatnya jasadi. بالصلاة على محمد يصرف الله الآفات. Maka dengan sholawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dijauhkan segala macam musibah, bala petaka, penyakit tersebut. وتؤدى بها عنا جميع الحقوق والتبعات. Wa tu'adda biha anna jami'al huquq wat tabi'at, dan lanjutan salawatnya yaitu mudah-mudahan Allah memberikan kemampuan untuk kita bisa melaksanakan daripada kewajiban-kewajiban yang harus kita laksanakan. عليك حقوق لله. Kita semuanya mempunyai kewajiban yang harus kita tunaikan kepada Allah. وعليك حقوق لرسول الله. Begitupun juga kepada Rasulullah kita mempunyai kewajiban yang harus kita tunaikan. وعليك حقوق القرآن. Begitupun juga kepada Al-Quran kita mempunyai kewajiban untuk kita tunaikan. وعليك حقوق الإسلام. Begitupun juga kepada agama Islam
Islam kita mempunyai kewajiban yang harus kita tunaikan. وعليك حقوق الآباء والأمهات والزوجات. Begitupun juga kepada manusia yang lain, khususnya orang tua kita, aba, umi, begitupun juga daripada pasangan atau suami istri kita. والجيران. Begitupun juga tetangga kita. والمسلمين. Begitupun juga umat Islam secara keseluruhan. والبشرية. Begitupun juga bahkan manusia secara umum. فبالصلاة على النبي. Maka dengan salawat kepada Nabi, يؤدي الله عنك تلك الحقوق. maka insya Allah akan dibantu oleh Allah untuk bisa menyempurnakan, menunaikan, melaksanakan daripada kewajiban-kewajiban tersebut. ويصلح بها كل ما هو آت. Dan insya Allah dengan salawat tersebut masa depan kita yang akan datang akan dipermudah, diperbaiki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. يريك الله فجأة الخير. Allah akan menyampaikan kita kepada cita-cita yang bahkan lebih baik daripada apa yang kita bayangkan. ويصرف عنك فجأة الشر. Dan dijauhkan, dipalingkan daripada hal-hal yang buruk yang kita hindari. ويصرف عنك البلاء النازل من السماء. Dan dijauhkan daripada segala musibah bala yang turun dari langit. فلا يأتيك في المستقبل إلا ما تحب. Maka tidak akan datang itu masa depan melainkan seperti apa yang kita harapkan. وما يكون سبب أن يحفظ الله عليك الإسلام. Dan mudah-mudahan dengan itu semuanya juga Allah menjadikan sebab kita dijaga daripada nikmat Islam ini di dada kita. وأهم الأمور هذه. Dan yang paling penting daripada segala perkara tersebut, وننال بها كمال حسن الخاتمات. yaitu tatkala nanti menjelang ajal kita mendapatkan daripada husnul khatimah. المدار كل المدار على حسن الخاتمة. Segala perkara yang paling penting dalam kehidupan kita tidak ada lain kecuali daripada husnul khatimah. في الصلاة لازم حسن الخاتمة. Dalam salat kita juga wajib harus meminta husnul khatimah. فإذا حضر قلبك عند السلام في آخر الصلاة تقبل الله صلاتك. Maka tatkala kita salat pun juga wajib salat kita diakhiri dengan kebaikan yang sempurna. Tatkala kita hudur di salat tersebut, tatkala kita mengucapkan salam, tatkala kita hadir, maka salat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. وإذا ختم الله يومك بحسن خاتمة اليوم. Maka tatkala hari kita lalui dan kita tutup hari tersebut dengan kebaikan yang baik, غفرت ذنوب اليوم. maka diampuni dosa sehari tersebut. وحسن خاتمة الأسبوع. Dan begitupun juga setiap momentum seminggu. وحسن خاتمة الشهر. Begitupun juga setiap momentum bulanan. وحسن خاتمة العام. Momentum daripada tahunan. وحسن خاتمة العمر. Begitupun juga yang umum, yaitu daripada umur kita yang kita lalui. Maka yang paling penting adalah bagaimana tatkala nanti ajal datang kepada kita, حسن خاتمة العمل. yaitu husnul khatimah. Husnul khatimah dalam amal yang baik, mengerjakan amal yang baik. حسن خاتمة التجارة. Begitupun juga husnul khatimah tatkala kita berdagang. وحسن الخاتمة في الصداقة. Begitupun juga husnul khatimah ditutup kebaikan amal sedekah tersebut dengan yang baik. وحسن الخاتمة في الدراسة. Begitupun juga tatkala menuntut ilmu, wajib kita menutupnya dengan perkara yang baik. فكل هذه لا خير فيها إلا إذا كان فيها حسن الخاتمة. Maka segala kebaikan-kebaikan itu tidak akan menjadi sempurna dan diterima oleh Allah melainkan disempurnakan, ditutup dengan amalan yang baik. فبالصلاة على محمد يحسن الله خاتماتك كلها. Maka dengan salawat kepada Nabi SAW segala perkara-perkara yang baik, maka insya Allah akan disempurnakan sampai ujungnya, sampai akhirnya kita bisa menutupnya dengan husnul khatimah. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمات. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira. Ini lanjutan daripada sirah salawat yang tadi beliau bacakan. أنا بقرأ الصيغة من معه التلفون يسجل إذا أحب. Beliau akan membacakan sirahnya secara langsung dengan sempurna sampai akhir. Antum semuanya yang punya telepon, tolong dikeluarkan, direkam. Ini ijazah salawat langsung dari beliau berikan supaya tadi keberkahan, kebaikan yang 10 atau lebih itu bisa kita dapatkan dengan salawat dari beliau. ومن يسر الله له أتى بها 3 في الصباح و3 في المساء. Dan bagi siapa yang dimudahkan oleh Allah bisa membacanya 3 kali di pagi hari, 3 kali di sore hari, سينال الخير الكثير إن شاء الله. maka akan mendapatkan banyak kebaikan insyaallah. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبارك بها الأوقات وتحفظ بها الهبات وتكثر بها الخيرات وتكفر بها السيئات وتقال بها العثرات وتصرف بها الآفات ويستدرك بها ما فات وتؤدى بها عنا جميع الحقوق والتبعات ويصلح بها كل ما هو آت وننال بها كمال حسن الخاتمات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
ويستدرك بها ما فات ما شرحناها، يعني يستدرك بها ما فات أنك تعوض عن كل خير فاتك. Itu tadi salawat yang sudah dibacakan oleh beliau sihhonya secara sempurna, dan kemudian tadi ada yang terlewat maknanya, yaitu wastadrak biha mafat, yaitu segala kebaikan-kebaikan yang telah kita lalui yang kita tidak sempat mengerjakan itu akan mendapatkan kesempurnaannya, kebaikannya, pahalanya tatkala kita memperbanyak salawat, khususnya daripada ijazah amalan salawat tersebut dari beliau. ضاعت عليك أوقات كثيرة. Yaitu tatkala kita banyak menghabiskan daripada waktu-waktu kita tanpa ada makna. في أوقات مباركة. Padahal di waktu-waktu yang penuh berkah. ربح الرابحون. Maka banyak orang-orang beruntung tatkala itu dalam memanfaatkannya. وأنت لم تغتنمها. Tapi kita tidak memanfaatkannya untuk mengambil keberkahan kebaikannya. فبالصلاة على النبي يعوضك الله على ما فات. Maka dengan salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka Allah akan menggantikannya daripada kesempatan-kesempatan yang luar biasa yang kita lewatkan tersebut. أنا أقول الصيغة وأنتم ردوا بعدي علشان تحفظوها إن شاء الله. Beliau akan membacakan sighahnya, menuntun antum semuanya, kita semuanya, dan kita menirukannya setelah bacaan beliau. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبارك بها الأوقات. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tubaraku bihal awqat وتحفظ بها الهبات. wa tuhfadhu bihal hibat وتكثر بها الخيرات. wa takthuru bihal khairat وتكفر بها wa السيئات. tukaffaru bihas sayyiat وتقال بها العثرات. tuksaru bihal atharat وتصرف بها الآفات. tusrafu bihal afat ويستدرك بها ما wa فات. yustadrak biha ma fat ويستدرك ونال بها وتؤدى بها عنا جميع الحقوق wa والتبعات. tuadda biha anna jami'al huquq wat tabi'at ويصلح بها كل ما هو آت. wa yusluh biha kullu ma huwa at وننال بها كمال حسن الخاتمات. wa nanalu biha jami'a kamal husnul khatimah وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبارك بها الأوقات وتحفظ بها الهبات وتكثر بها الخيرات وتكفر بها السيئات وتقال بها العثرات وتصرف بها الآفات ويستدرك بها ما فات وتؤدى بها عنا جميع الحقوق والتبعات ويصلح بها كل ما هو آت وننال بها كمال حسن الخاتمات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هذه 10 مطالب عظيمة إذا تقبلها الله نلنا سعادة الدنيا والآخرة. Itu sighah yang tadi dibacakan sudah diijazahkan kepada antum semuanya. Kalau kita rutinkan, kita dawamkan untuk bisa membacanya, maka insya Allah 10 perkara yang dibaca di dalam doa salawat tersebut, insya Allah kita akan mendapatkan kebaikannya dan akan mendapatkan keberkahannya, kebaikannya daripada seluruh kebaikan dunia akhirat.